Mayap a bengi pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, at antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Nelly Tuazon, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mert and Sinya Dizon, Ofelia Tan, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Noel Alex Faith Colina, Gloria and Noel Dizon, Unified Geotest Laboratory, Zenaida Pagku, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Edsel and Annalisa Villapando, Maria Cristel Serrano, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Stephanie Canda, Rosemary David, Alex David, Ligaya Gomez, Elizabeth Tolentino, Rabel Reyes, Prudencia Lagman, Benigno Angeles, Edward Angeles, Mr. and Mrs. Antonio Tungol, Alex Pineda, Esther Dionisio, Imelda Pamintuan, Baraceros family, Mr. and Mrs. Homer Liangco, Mr. and Mrs. Willie Dimabuyo, William and Annalisa Nicdao, Mr. and Mrs. Joseph Ariel Tirado, Manuel Matic Sr., Mr. and Mrs. John Sweet and family, Mr. and Mrs. James Cortez, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Mr. and Mrs. Homer Pineda, Normita Bognot, Mr. and Mrs. Jesus Evaristo, Jesusita Bolus, Joanna Marie Pingul, Mr. and Mrs. Ronald Gozon, Mr. and Mrs. Nathaniel David, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Mr. and Mrs. Melvic Diaz, Landing and Mirna Gopez, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Liberato Evaristo king karelang wedding anniversary, Renato Esteban, Mr. Edilberto Garcia, Jacinto Serrano, Sunny Samia, Sherry Giao, Angel Sigua, Robin Samia, Sambilay and Garcia family, Filemon and Rebecca Sikat, Mr. Albert Sikat, Mr. Lel Francis and Christina Dizon, Mr. Christopher Sikat, Mr. and Mrs. Abner Katakutan, Eileen and Jordan Lingat, Allen and Carol Palas, Abner and Vicky Manguera, John Bennett Viray, Mercy Dungca, Tuason, Carreon, Quiros and Mariano family, Esteban family, Ali and Zion Gutierrez, Mrs. Esther Dizon, Darmin and Karen Dizon, Mr. and Mrs. Ben Cortez, Nestor and Cadel Basilio, Adeline Sibug, Gopez Batara family, Plaridel Liangco, Mr. and Mrs. Edward Celso, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Serafin Serrano, Felipe and Mila Galang king karelang 30th wedding anniversary, Maria Macalino, Mr. and Mrs. Jose Erwin Tuliao, Miss Dorothea Tuliao, Mr. and Mrs. Rodel Tuliao, Mr. and Mrs. Arthur Tuliao, Engineer and Mrs. Ferdinand Ocampo, Fromare Builders and General Merchandise, Nila Gopez, Manny Bautista, Rosa David, Jay Cochon, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy and family, Cyril and Lucita Dean, Glyza Capili Viado, Rosa David, Jay Cochon, Remigio Carreon, Mr. and Mrs. Rogelio Santiago, Angelito and Javi Carreon, Mr. and Mrs. Julius Guhol, Erlinda and Philip Ramos, De La Lamon family, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Councilor Ron Dongka, Councilor Lucky Labong, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozun, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Mr. and Mrs. Lorenzo Ocampo, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Madel, Jimby, Jean Mathea, and Yel J, Beth Manuge, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Michi Maniago, Honorato Bolus, Jenny and Edwin Rabel, Maria Elena Pelayo, Danilo Calma, Noli Santos, Alex Baking, Bot Calma, Valer Calma, Ador Calma, Oji Dizon, Kelvin Tolentino, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king 50th birthday nang Lucia Lozaro, para king birthday nang Marina Gozun, Rosemary Dizon Benavente, Ann and Las Angeles, Jesus Sibug, Billy Joe Dionisio, Jennifer Cueto, JD Katakutan, Adeline Sibug. Antimurin para king complete healing dari Maria Filipina David Macapagal, Veneranda Messina, Evelyn Di Mabuyo, Alvi Yabut at Luz Santos. Para king quick recovery dari Teodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyot, Teodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres, Ernesto Medina, Engineer Fidel Matic Bruno, Errol Paras. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Rodson, para king 9 days nang Mario, para king kaladua da di Leonor, Noli, Edwin, Milagros, Fredesbindo, Diosdado, Juana, Conrado, Gregorio, Bonifacio, Erotida, Margarita, Amante, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Benjamin, Florentino, Angelo, Rafaela, Jericho, Teofilo, Gregorio Jr., Apung Tom, Apung Ising, Emiliana, Natividad, Pedro, Pascuala, Miralinda, Sergio, Pedro, Maria, Rosita, Augusto, Clarencia, Noemi, Norma, Alfredo, Francis, Christopher, Ruben, Marvin, Gregorio, Antiolen, Epifania, Flor de Liz, Natividad, Rosita, Lucia, Chona, Mirna, Sevillana, Alejandra, Vicente, Susana, Rosalina, La Presentacion, Gloria, Pedro, Tiburcia, Faustina, Espiridion, Remigio, Pedro, Magdalena, Severino, Victor, Lucia Gina, Alegre, Aurora, Ramon, Desider, Rain Vebin, Enrique, Jose, Ana, Teresita, Joselito, Belia, Criselda, Jerwin, Elsie, Gonzalo, Alicia, Emilio, Ernesto, Jaywin, Elicita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad na ning Paskung pangabait na ning Ginu. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting maulang bengi ning kapagmasusyan king Banal a Eukaristia, salubungan taya ing pangabait na ning Ginu tang Jesucristo, ing pekamaragul nang tanda ning lugud ning Dios king tau anyang binie ne ing keyang pakamalan a Anak, ban makisaut, makisanmetung, makibusal king kekatamung kabilian anting tau, bat iangat na katamu king keyang kadiosan. Tangalan taya pu ngeni ing panuluyan. Lukluk ta pu. Atin katang dadalang face mask, pota e da ta palabasan. Ala tamu. Baka pwede tamu makisabi. Deng pung face mask tamu. Pakisulud pu reng face mask tamu. Sir, sir, face mask tamu pu, pakisulud pa mu. Sige. Uy, kayu pu, nukarin kayu munta? Ala ko pung face mask, e ko pu milabas. Boss, makisabi kami mu pu, munta kami mu pu pisamban. Ay, e pwede, ating pang-COVID. Mabuktut ya pu mu ing misis mu. Sali ko pa keto, o. Masakit ku ata atyan. Keta lukluk ka pa, sali ku pa mu face mask. Lawen mu reng adung miasawa ngeni, o, mabuktut ya pa mu ing babai. E wari bawal yan. Awa, wa. Ala la pa mu face mask, pota gana lang COVID deni. Ay, tara na, munta na. Ops, e ka lulub, ala kang face mask. Nanu ita? Sali ku pung face mask. Detang disposable, tsa 5 pesos. Detang N95, 10 pirasu, tsa 50 la. Adua pu karetang disposable. Saglit pu. Ayni pu. Thank you po. Okay ka pa? Malaus ka ta pa? Wa. Wa, tara na, pota mitauli ka ta. Jose, apin na yata ini. Dinatang la ring unus king bie tamu, pandemyang magpasakit kekatamu. E ta pa man mibabangun king metung, atin na naman kalamidad a daratang. Daratang ing kakaluluan, daratang ing dalumdum, daratang ing takut, dapot libutad dareti, ngening Pasku, ating daratang. Pero e na alilan ing eganagana, nune siguradu nang bayuan ing eganagana. Kalupa da ri Maria at Jose, ala lang kasiguraduan nung nanu ing mangapalyari king bie da, nung nanu ing dapat dang daptan, dapot ing Ginu pepamasalan na karela, ing kayang nasa king yatu, nung nanu ing ikakayap na ning yatu. Alang kasiguraduan ing eganagana, bukud tangi mung siguradu ing lugud na ning Dios kekatamu. Bukud tangi mung siguradu ing nasa na ning Ginu para king ikakayap tamu. Abayan na katamu karing sablang dusa't sakit tamu, karing sablang tula't tagumpe tamu. I Jesus, ing Emmanuel, ing Dios atyu busal tamu. Talakad ta pu at salubungan taya ing bayung bait, ing Niño Jesus. Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pangabait ning kekeng yatu, Kekaban ding oras ning bengi a maralumdum ya ing yatu, ikeng balayan mung masigasig keng magbante king panyatang ning mipangaku mung Anak. Kabang manaya kami, dakayanan mu na ke man sana king tulang ipagkalub mu kekami, potang ing yatu kumatmu ne king kaganapan ning keyang ligaya. Iya a mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid manibat ngeni angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu, aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu, aleluya, aleluya. Idalit taya pu. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu, aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu, aleluya. Ya ing Talapangabus at Dios tamu. akusasyon. Dinatang ne ing panayan ning tau. I Jesus ngeni mibait. Samban ya, samban ya, samban ya. Pakibat pu. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King Dios ligayang alang kapupusan, kapayapan king taung kaluguran na, kapurian, kapasalamatan, alang angga ing lugud na ning Dios. Pakibat pu. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Emmanuel, ing Dios pusal tamu, pigdamut na ing bie pakakalulu, ban kapnuan ing kakaluluan, karing kalam manibat king Ibpa. Pakibat pu. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Lumapit kang alang pikakunwan, bayung bait, Anak ning Dios lawan, lugud ning pusu kaya iyampang, alang kalupa ing lugud na ning Dios. Pakibat pu. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King aldo iti, mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang panenayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ning Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting mumunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya, minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Bethlehem, Judea, ing balen a beitan nang David, uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Mialdo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle. Lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makapulutung ing makasilo nang ligaya ning Ginu? Tibla na la ngan ning maragul a takut. Dapot ngana ning anghel karela, E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau, uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini. Manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan at keti sulip, kapayapan karing taung keyang katulan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu. Diang medyu maranun pa pu. Merry Christmas! Merry Christmas! Palakpakan taya pu ing kekatamung Niño Jesus a mibait na. Ang tanong, nong, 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 nong. Solid dabarkads ne pu. Kutang. Datang i Santa Claus? Ha? Kasi pu, bitasan tang masalese ne. Daratang i Santa Claus, kapitangan bengi. Ale? Makananu ya kanyan curfew, alas 11. Midatang ya. Alya siguru, ne pu. Tutuking kutang, miratang i Santa Claus? Senior citizen ya. O, e de ne naman pu miratang, ne pu. Potang daratang i Santa Claus, ing metung a sasabian na, "Ho, ho, ho, ho," ngana. Pota balang bala ra manguku ya. Simptomas, e de pu miratang. Aro, lungkut la ring anak. Sabagay, talagang lungkut la, uling bukas pu kanu, e la pwedeng gala-gala deng anak, e la pwedeng mamanyiklod. Deng anak, ngening Paskung iti, malungkut la. Deng matua, masaya la. Alang manyiklod karela. Deng ninung ninang masaya la. Mekaligtas la. Pero balikan taya pu itang kutang. Miratang i Santa Claus, ne pu. Kasi inyang mumuna pung bengi na ning kekatamung pamagsimbang bengi, ing kitang tamu, ating Pasko, nga tamu. Ngeni, e miratang i Santa Claus, ating Pasko? Siyempre, atin. Kaluguran kung kapatad, e wari, pigunaman taya naman, abanggit nang Cardinal Chito Tagle ketang message na, ing mawala ngana, yapin ing Paskung gawang tau. Uling, ing gawang taung Pasku, yapin pu itang makinang. Yapin pu itang masigla. Yapin pu itang Christmas party keni, Christmas party karin, reunion keni, reunion keta, regalu keni, regalu keta, mall keni, Baclaran keta, Divisoria keta, o yan pu ing Paskung gawang tau. Ngeni pung panaun ning pandemya, alangan pu ing e gana-gana yan, ne pu. Pero, balikan taya, makananu ya wari itang mumunang Pasku. Ane pu kasanting itang pepalabas da ring kekatamung media ministry nandin, ita pung panunuluyan a makayakma keng panaun tamu ngeni. Pansinan ye pu itang bele. Balamu wari, ane ka-cute ne, ane kasanting, balamu mo ing sasabian tamu, o, ating pasulu-sulung makanyan, ating pangundap-undap karin, at kaybat pangasanting da susulud. Romanticized Belen ya yan. Ale? Nung balikan taya pu itang mumunang Pasku, kapilan pa meging masanting king kural? Ika kaya, lua ku imagine, ne. Ala ku karanasan keng kural, ne. Pero, kapilan pa mesanting keng kural? Munang dili, marinat. Kadwa, mabuluk, ne pu. At kaybat, magulu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing karanasan na ning miasawang Jose at Maria, pablasang alang bisang tanggap karela kareng pipaglayunan. Ikit taya pu nandin, balamu antian mu naman king karanasan ta ngeni, na alang bisang tanggap karela, anting face mask mu, ngara kaya. Kaibatan yang mesakit ne atyan i Maria, linaut la retang aduang anak, social distancing, ne pu, mebating la. At kaybat, nung lawen meng kural, aku na kekayu, mabuluk ya. O yan, akma la pu ring makakabit king kekatang asbuk ampong arung, face mask. Siguru dapat maka-face mask la naman, uli nitang ababau ra. Kaguluan ing ken. At kaybat, mibait ya ing anak king sabsaban. Nung nukarin mamangan la ring baka, deng kamelyu, deng asnu, deng tupa, pati na babi. O, makalawe ko kanaku. Metung ya pung marinat ita. O nung mu ngana kaging wawa karin makakua ing COVID. O nung miyawa ya pa ing anak, ating maki-COVID metung kareng animalis. Kaluguran kung kapatad, pareu yang pareu, e wari. Atyu ta keng kaguluan ngeni, ila man, atyu la karin. Atyu la keng, balamu mu, distansya ngeni, social distancing, physical distancing, ila man, they were so distanced. Atyu la karin. Pero metung ya mu, papalad kekatamu. Wa, ngening panaun a iti, ala yu ing Paskung gawang tau. Pero e kapilan man malyaring mawala ing Paskung gawang Apung Ginu. Uling karin ne pu pisyag ing maragul nang tanda ning lugud na, anyang ipagkalub ne at itubud ne ing kayang pakamalan a Anak, ban makisanmetung kekatamu, ban magbusal kekatamu, ban manatili yang atyu siping tamu. O ini pu ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. Kening ebanghelyu, e ra man lubus aintindian ding tupa, dening pastul, ngaku wari. Anya pin, mitakutan lang e mu nanu, ngana, tiblan na la ning maragul a takut. Makanyan mu naman ing penamdaman tamu, anyang magumpisa yan, e wari, karagul ing takut kekatamu. Pero, ngana, munye kayung mayap a balita, uling ding anak a mibait, ya pin ing maging talapagligtas, ing talapangabus tamu, ya ing bayu tamung pag-asa, ya pu ing mekikit kekatamu king pangatau tamu, ban iyangat na katamu papunta king keyang kadiosan. Lawen me pu keni, mikit ya ing banua ampo ing yatu, uling yang ibat banua, tinuklu ya keti king yatu. Dapot ining yatu naman, iyangat ne banua kapamilatan na ning keyang pangabait. Dening tupa, menakit lang anghel, at e mu metung, maragul a tapuk ding anghel kanung pupuri at sasabing, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan." Misan metung ya ing banua ampo ing yatu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung kikilalanan. Kauli ta kanyan, ita-ita mu mu. Ale? Ninu wari ing abe ra? Ila-ila mu rin. Going back to the basics, ngana. Kauli ta kanyan, yang nanu mu rugu, atin tang pisulu-suluan, pero e na kalupa nitang sadya, e na kalupa nitang dakal, e na kalupa itang manganyaman, e na kalupa itang dating talagang dakal penyali. Ngeni, saktu siguru. Pero lawen me, ala naman sigurung marakal a pamangan karin. Ale? Dakal a regalu keng mengalabasan. Ngeni, nandin pu atin kung kayabe keta, sabian na, "Ba, usu pa pala ing pamasku keka, keka merugu," ana, ala na, ngana. O nung ya rugu, binalut yang lampin. Binalut ya mu pung swaddling clothes, ngana. Kasimplian. We are going back to the simplicity of the very first Christmas. Ing mumunang Pasku kasi simpli ya mu. Ing mumunang Pasku, payak ya. Yan ing pagselebran tamu ngeni. Tutu pin, mawala ing Paskung gawang tau, pero ing diwa ning Pasku, manatili ya kekatamu. Pagbalik ta ketang dati, ketang simpli mu, ketang payak, pero makabaldugan a pamagmasusi. Kaybat na nining pamagsimba tang bengi, ing kekatang kapagnasan metibe ta sana kapanaligan king Dios. Metatag ya sana ing kekatang kasalpantayanan, at migit king sabla, lakwas ya sanang meragul ing kekatamung kapanayan, ing pag-asa tamu, na ing egana-ganang a iti sana lumipas. Uling ing Dios, Emmanuel ya, kayabe taya. Amen. Pero e ko pa tatalakad, kasi atin pang kaduang maghumilya. Ing pung kekatamung kagalang-galang a Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, ya pung Dong, Bishop Dong, king keyang mensahe. Kaluguran kung kapatad at kalupang bininyagan, kilub da ring apat a Domingo na ning Adbyento, at ing kekatamung siyam a aldo ring kekatamung simbang bengi o Misa de Gallo, kekatamung pisyag ing kekatamung kasalpantayanan, panalangin, ampong kapasalamatan king Dios. At ngeni, miras tana king kekatamung pigsadyan a panaun, ing panaun na ning Pasku. Agkatan da kayu ngening pigunaman taya iting panahun at nanung panagkat na kekatamu. Muna, iting panahun agyagan na katamung manatili king kekatamung pamipasyag king kekatamung kasalpantayanan, king kapaniwalan tamu na ing bait nang Anak, Birhen Maria, ing Ginu tang Jesucristo, ya ing talapagligtas ning mabilug a yatu. Kapamilatan nang Jesus, ing Dios mekisaut ya kekatamu, liban ing kekatamung bie, nya kapilan man e tana magdili-dili, kayabe taya. Oyan ing kekatamung mumunang dapat papanatilian a sasalpantayanan at papasyag. Kadua, ing manatili tamu king pamanalangin. Ban aduan king Dios, saupan na kata sanang manatiling tapat king Anak nang Jesus. Kabang panayan tayang pasibayu king kayang pamagbalik, bang kanita ing inumpisan nang pamagligtas ning Dios king pangabait na at pamagkatawan nang taung Jesus, itamu naman, kekatamung pagsadyan ing tauli nang panyatang. Dapot datang yang pasibayu, idake na kekatamu ing kayang kadiosan, lubusan nang pagkalub kekatamu ing bie alang angga. Nya panatili tang manalangin, gawan na kata sang karapat-dapat tanggap king bie alang angga. At katlu, iting panaun, agkatan na katamu naman manatiling pasalamat. Pasalamat king Dios. Uling ining kekatamung Dios, kapilan man e na katamu pikarine. Kapilan man e na kata painggulutan. Kapilan man e na kata paburen king kekatamung kabilian. Lalung-lalu na ngening kapanahunan na atyu tamu king maragul a pamangailangan king kayang saup. Manatili tamung pasalamat at malyari tang gawan ini nung apusan taya ing Birhen Maria. Balikdan tamu at kilalanan ing kayang papakit a ganaka, ing sintingan na ning bie, at ing makapagmulalang lugud a papakit na king kekatang pamibie-bie. O iti ing kekatang isundung pasalamatan. Inya sa, purian taya ing Ginung Jesus kaniting Pasku. Samban taya ing Ginung Jesus kaniting Pasku. At magsaya tamu king Ginung kekatang Talapangabus kaniting Pasku. At tanggapan yu ing bendisyunan ning Dios, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Mangatmu la sana king lugud at kabanalan ning kekatamung Talapangabus ding pusu yu, ampo ring kekayung pibale-bale. Merry Christmas pu kekayu ngan. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing tula sukat idake. Manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, ban ing mayap nang balita ning keyang panyatang palablaban no pusu ring sabla. At ngatangan pung manalangin, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing sabla tang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karetang makibalu king Ginu at para karing e pa makibalu keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua at para karing bansang mesagsag pauli ning gera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiana, at ban arake tamu ing tulang ita kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, metung ka kekami, saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kafiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu ke sanang maging kawangis na a mitatayid karing bie mi king keka. Uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisanmetung ning kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king keyang pangawale king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang lelangan, karapat-dapat na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi. King manigobra nang upaya ning Espiritu Santo, pagkalaman mung bie at layun mung pabanalan ing sabla-sabla, at ala kang sawang titipun metung a balayan para keka. Kanita manibat king sunlag ya ing aldo, angga na king lumbug ya, ing dalise daun, yampang ya king lagyu mu. Uli nita, mapakumbaba ming pagamua mu keka, O Ginu, mayapan mu lang pabanalan deting ain a darala mi keka, ban itagulaling kapamilatan ning mesabing Espiritu, ban maging katawan at daya na la ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekaming pagmasusyan mi la reting misteryu. Uling ya, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pinuri na ka, pirasu ne at binye ne iti karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Itangan pu, i Kristo dintang ya, at datang ya pa. King Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing magligtas nang pamailasa ning mesabing Anak mu, at ing makapagbulalang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, makanyan pa man, panayan mi yang datang pasibayu. Daraun mi ya keka anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Pagamua mu, mibalikdan me ing daraun king kekang Iglesia, a kilalanan me ing midaun king bie na, a king pamidaun na king sarili, birian mung miaplak kamua. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king keyang Espiritu Santo, at mayakit kaming metung a katawan, metung a Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging alang anggang daun keka, ban akua ming mirakayanan king pimamanan da ring kekang pinili, kambe nang Maria, kanunuanan a Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keyang esposo, kambe da ring kekang nuan a apostoles, at maligayang martires, kambe da ring santos, pauli ning karelang pamamilatan, manalig kaming mirinan alang anggang kasaupan arapan mu. Iti sanang daun ning pangasut mi keka, pagamua mu mi, O Ginu, pagkalub na ing kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Mayapan meng patatagan king kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia maglakbe keti sulip. Kambe ning alipan mu ing kekaming Papa i Francisco, ing kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, kambe ring sablang obispos, pari at diakono, ing mabilug a balayan a kimtan mung maging keka. Malugud mu lang pakiramdaman ding kayadwanan na niting pamilyang birian mung talakad arapan mu, mipnung lunus mung tipunan keka, o malugud at malunusan a Ibpa, ring sabla mung anak nukarin la pa man makakalat. King kekang ganaka, pabalausnan mu la king kekang kayarian ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang meko na keti king yatu a mematula keka, a nung nu mi panayan ing ganap keng mirakayanan mu naman magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud, king mapamakalulu at malugud tang Ibpa, maus ta keya karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung atsu busal tamu, ing Emmanuel, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu, Merry Christmas. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas, lubus ke sanang makapakirake king bie, kapamilatan ning pamibiebie makayagpang king turu na. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasalamat para kareng Secret Santa. Payabut mi pu ing maragul a kapasalamatan ning parokya kareng Secret Santa. Limang banua tane pung gagawan ini at balang banua, miraragdagan la pu reng mag-volunteer mamie. Bista man ala tamung sukli karela, nune pasalamat at pangadi. Kapamilatan na ning bendisyun na ning Mayap a Pastul, megumpisa tamu pung 70 pamilya nyang mumunang banua. Ngeni pu, atin tamung 203 pamilya a ating Noche Buena, uli na ning malasakit da reng benefactors. Misan pa, penandaman da ing lingap ning Birhen at ning Ginu. Sana pu, miragdagan la pa at e tamu sasawang sasaup. Ing bendisyun na ning mayap a pastul, miras kekatamu ngan. Pasibayu pu, dakal pung salamat. Merry Christmas kekayu ngan. Dintang ne pala i Santa, nanding abak. Nya pin pu pasibayu, aku man king lagyu ning mabilug a PPC, deng pung kekanamung organizations, at ing mabilug a parokya na ning mayap a pastul, karen pung mig-Secret Santa benefactors, dakal pung dakal a salamat kekayu at sana ngaku pin atyu i Santa nandin pin i Santa Claus, ding Santa ampong Santu na ning kekatamung parokya, alang patan at magkalub king kayatinan da, darake ra kekatamu. Dakal pung salamat kekayu. At pasalamat na ku rin pu karing e gana-ganang migmalasakit, mepagal at migmasabal keni pung liturhiya tamu ngening bengi, e ra na ko pu tunggal-tunggalan, dakal pung dakal a salamat kekayu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Inyan dinatang ya kekami anting metung a tau, ing Anak ning Dios, simbulat ne ing dalumdum na ning yatu, at kitmuan ne iting banal a bengi king keyang ligaya. Ing Dios ning alang anggang kayapan isambulat na naman sana ing dalumdum ning pamikasala at pasalan no ring pusu tamu king keyang kabanalan. Amen. Ing Dios tinubud no ring keyang anghel karing pastul ban ibandu ing maulanang tula ning pangabait ning Talapagligtas. Katmuan na ko sana king tula at gawan talabandu ning keyang mayap a balita. Amen. Excuse me. Inyang ing amanu mikatawan yang tau, ing yatu misuglung ya banua. Ipagkalub na sana kekayu ing keyang kapayapan at kayapan a pilubluban, a ing pamikakaluguran karing sablang manuknangan karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Tuloy ing Pasku. Merry Christmas! Merry Christmas po. Lukluk ta pa mu pu.